Il y a de mauvais garçons qui piétinent les étoiles que nos pères nous avaient collées dans les yeux, et des princes charmants qui nous font mourir avant l'heure d'ennui. Il y a de belles garces dont la bouche rouge cerise joue avec le cœur des gentils, et des cendrillons qui parviennent à dénicher quelques couleurs dans le regard noir des méchants. Il y a ce monde manichéen au possible, accro aux généralités que l'on concède volontiers à celui ou celle qui vomit dans le caniveau son dernier amour qui a mal tourné, avant que la nuit ne lui porte conseil et que demain, qui est un autre jour, ne surgisse au grand galop. Mais non, nous ne sommes pas toutes les mêmes, vous n'êtes pas tous les mêmes, non plus. Nous sommes uniques et tellement multiples de par notre statut d'être vivant, tantôt connasse aux dents acérées, tantôt beau parleur à la verve prolixe, tantôt princesse à la peau douce, tantôt couard à la tête et au cœur bien plus remplis que les couilles. Et qui que nous soyons, selon le moment de la journée, la température extérieure ou bien les histoires que nous nous racontons, nous sommes tous la somme d'un paquet de défauts que nous nous échinons à dissimuler sous des accoutrements, des make-up, des mensonges plus gros que nos bosses. Comme ce monde ne saurait les voir, comme nous-mêmes ne savons désormais plus voir, comme nos difformités font notre force et notre beauté. Et du haut de nos 3 pommes gâtées, nous ne supportons plus la parfaite imperfection des autres. Et complètement paumés, lorsqu'on nous demande ce que l'on veut, nous sortons notre liste non exhaustive de ce que l'on éructe, en évinçant dès la première impression tous ceux qui ne savent pas tricher. La vérité, c'est que nous ne voulons absolument pas voir plus loin que le bout de notre nez, là où la vie risquerait de nous surprendre, là où notre cœur vibrerait trop fort, là où nous pourrions tomber encore une fois sur le monde comme des cons d'êtres vivants. Et si vous voulez mon avis, l'amour a bien raison de nous échapper. Les soirs où la vie manque de poésie, où la nuit n'est même pas encore tombée, que tous les songes sont gris, sous la lune déjà pleine, il y a des types vidés, dont les épaules plient à force de porter la misère d'un monde qui les a oubliés, disent-ils. Il y a des types vidés qui traînent au bord de ce jour qui n'en finit pas, au comptoir du troquet de la gare. Ils ont les mains qui tremblent et le visage marqué par les mauvais coups d'une existence qui n'aurait jamais dû être la leur, disent-ils. Eux, ils rêvaient d'autre chose, mais l'éclat de leurs yeux est passé avec ce temps qu'ils ne rattraperont plus. Eux, ils rêvaient d'autre chose et ils ne se souviennent plus vraiment de quoi, mais certainement pas du comptoir du troquet de la gare. Ils ont le front plissé et le regard absent, des chercheurs qui s'échinent, à veiller tard pour trouver ce qui leur échappe. Et les yeux dans leur bière, ils cherchent la poésie qui manque à leur vie, à repousser ce moment où il faudra bien affronter le noir et le froid. Alors, en attendant, ils se réchauffent un peu au comptoir du troquet de la gare. Les soirs où la vie manque de poésie, parfois je croise le regard d'un de ces types-là, qui semble jouer avec la lune à qui sera le plus plein. Un regard qui s'assoit sur les règles de bienséance, qui éructe comme ça. « Et toi, qu'est-ce que tu fous là ?» Alors je m'avachis comme la nuit tombe enfin sur le comptoir du troquet de la gare, et je rêve de Prévert. Je n'ai commis aucun crime, et pourtant certains soirs j'ai bien du mal à me regarder dans la glace. Pour toutes ces injustices pour lesquelles je ne me lève pas, pour tous ces scandales pour lesquels je ne descends pas dans la rue, pour toutes ces horreurs qui se jouent sur la terre quand moi je songe parfois à quitter la partie. Je n'ai commis aucun crime, pourtant bien souvent j'ai la culpabilité à fleur de peau. Pour toute cette rage en moi dont je ne sais quoi faire et qui me bouffe de l'intérieur, parfois j'en fais un texte dans l'espoir qu'il résonnera dans une autre caboche que la mienne, et puis parfois je le retourne contre moi. Et je me blesse comme certains soirs, en me regardant dans la glace, je déteste cette fille que je suis devenue. Celle qui accorde de l'importance aux regards, qui ne saurait voir ce qu'il y a d'essentiel en eux. Celle qui accepte de faire des efforts de temps en temps pour mériter le droit d'être écoutée, regardée, aimée par des sales types qui au fond se moquent bien de ce que j'ai à dire, à montrer,
de tout cet amour que je porte en moi et que le temps n'en finit pas de gonfler. Celle qui renie l'être vivant qu'elle est entre les faux-semblants et les règles de bienséance, pour ne pas finir sur le banc des recalés de la société. Je ne suis pas une femme bien sous tout rapport, je ne suis pas un homme un vrai, et certains soirs, quand je ne supporte pas l'image que le miroir me renvoie, j'aimerais avoir la force de militer pour le droit d'être soi-même, même si les autres ils disent que ça ne se fait pas, de se montrer comme ça, si peu présentable dans la vie. J'ai le maquillage tremblotant et le sens de la mode approximatif, mais assez de force dans mon regard et mon sourire pour renverser d'un battement de cils, d'un coup de croc, le monde, tel qu'il ne sait être que lui-même et que les autres acceptent comme ça. J'ai la gueule de celle à qui il n'est jamais rien arrivé, pourtant certains matins j'ai la gueule de bois des anciens taris, à force de pisser dans un violon.